bana, lai buliah pai, Mak? Kama lah, kini ko urang jaleh corona. Ndak buliah lala doh. Baa caro lala? Sakali ko jadinyo, Mak? Iyo, kini ko nan urang corona tu. Beko kanai corona tu, beko kanai awak saruwe die. Lah ampia satahun lo mandameh dalam rumah nyo doh, kalua doh. Ma mandameh, bisuak-bisuak ko nan labiah corona tu lala lai. Sakali ko nyo, Mak, capek lah. Kini ko nah, takuik wak deh, lala-lala. Apolagi urang takako duya namo pitih kan, ndak ado doh, jua ka lala tu. Ndak balanjo ke tu, Mak? Ha, tu punyo ndai, Mak. Iyo, be, ndak buliah pai doh, kecek ang ke, ndak buliah, Mak. Ndak buliah bangih lo, Mak, ndak? Ndak, ndak, ndak buliah bangih gai doh. Salam. Banyak. Ndak buliah dah, Mak, doh. Banyak dah. Kecek corona. Nampak tu. Eh, dapua, ayo deh. Mak. Nah. Masuaklah. Salam. Ya, Mak. Duduaklah dulu, siko, ha. Mak, lai buliah aja. Cari lah sabanta. Iyo, kini ko tak urang dek corona, ko awak takuik dek itu. Kan sabanta. Iyo, kini ko dek lah, beko di basobok polisi di jalan deno lo. Pakai helm, pakai masker, ado. Ayo, Mak. Buliah aja lah macam. Iyo, nanti-nanti aja lah. Sabo dek kakak ndak buliah doh, baa caro. Ndak buliah awak ngecek jo kakak. Ah, tibo lah ngecek jo elo. Kalau awak mah, yo, yo awak takuik dek corona kini, nye, tu awak takuik. Tu lah. Jadi ma kakak karajo, eh? Ma we, ka sawah, ka ladang tu karajo, eh. Bilo kiro rumah, Mak? Bisuak ado, eh, tu mah. Bisuak lah awak baliak mi lai nak. Ha. Yo ndak ado, tanyo lah kakak lu. Kalau izin ni kakak tu baa lai. Tanyo kakak bisuak. Yo, Mak, baliak lu, Mak, deh. Mak. Nan sabik nan umpiang kini ko, anu deh, lahia anak yang jantan deh, nan pauik ang tu. Bia maha tajua jawi, ko adiak den lah punyo cewek dang ah. Ah, manarimo minantu den santa lai dang mah tu dang tau. Baru sabik nan umpiang beko lo. Pauik ang lah buncing bana, yang jantan lahia deh. Umpuik lah payah nan cayia kini. Nan tabang umpuik empat nan lah. Aduh, payah bana umpuik kini nyo, ha. Jawi dia makan lah. Ma, Yuang. Mandi, ah. Ma mandi? Ka sumua ko, ah. Ka ma cak mato ang salamo ko? Ngak nampak. Kecek duan siko talua, den ado kecek ang, ah. Ah, ni mo, ah. Cari umpuik payah nampak den duo siko lo. Woi, yo bacewek adiak den dang. Yo bajado. Yo den tanyo antang mah. Yo utang tu di kada den kecek, ndak picayo ka den. Mangalun ka kaleran tambah baluang ko. Tabuak tan dia lo. Sabuang ke dang. Weh. Weh, urang Sawalunto mah je tu. Ha tu. Sawalunto jauah nah, dak kami tu. Dah, gata sangai empat den. Kau tingga siko, eh, ndak? Iyo. Ha tu. Dah paneh ati den se. Nak tuju den se dang. Kecek ang tu, iduang kambang kan? Yo, iduang kambang, muncuang laweh. Baa nak si Tessa nanti, Tessa ji iduang pinyak baa. Mandangai nak kurang tuju den, apolagi mancaliak aku nak talok den tu. Yo, ambuik gogau diang. Oh, iyo. Jadi urang mandi jo jadinyo. Tessa tu iduang kambang, pada tu kambang lo, beko kambang tigo nak, tigo, apo namonyo ko, rongga iduang anak, apo namonyo? Kanang-kanang bisuak. Oh, dah tapiang tu dah, tapiang tu dah. Ha. Ado pokok e kini ko punyo keturunan labiah rancak ne lah, rancak ne. Iyo, rancak ne cari. Sambok ngan totong, empak den ni, ndak ado batakah saketek alah, empak den bajalan tu doh. Capek nang mandi ko, ndak lah masuak kambiang yang tadi ko. Alah, sudah masuak kambiang nyo. Kambiang, bantuak bantuak kambiang manga mandi nang ne. Rancak lo cak angko, caliak den kalalawa di lapak, lah angko ka empak den. Weh, kalau ka lapak sembarang se dang mah. Tapi ado nan takatu dang banyak cewek siko ado dang mah. Banyak cewek siko kang. Iyo dang, ado nan artis ang eh. Picayo den doh. Di ma picayo? Salamo ko dak pernah pacaran nampak den doh. Badan banyak cewek den dang. Ang dak cayo tu iyo nyo. Ado lah pumansek nan lah malobi cewek pandai den dang. Tu tu cayo den doh. Ang dak cayo? Lah mancaliak cewek dalam bisuak tanang ha. Wah, iyo jando ang pacaran nyo ka tu, ih, jijok den jalan eh. Cewek ang tahu nak, urang ka pertolongan mental mah kan ha. Tu cewek ang tu. Urang andia sangenek, idiot balabiah, kurang satekong, putuih salai tu, amuah jo ang tu. Kalau jadi ndak sangat namuan doh, level tinggi badan sanek. Level tinggi apo? Wang malo kambiang karajonyo, bung kambiang ni sia ka amuah jo ang tu. Legan tu ancak ang tu empak den nah. Ado main ancaknyo dang. Malah ancak. Ih, ado dah ancak kalera. Kalera ado. Wang tu ancak bana sama ang. Bacakak nan kalainyo nak mandi ye lo. Kambiang lah masuakan. Mutang tu nyo, kambiang lah masuak, ngecek lah masuak. Ah, mangecek lah, ampuang lah panuah. Ih, amak si Deli ko pambangih ha, ko jejok caliak. Bana ka bangih dah pulo. Mandi surang bacakak sawah lain tahan bacakak nai. Tidak lah, masa satu nai nak. Umpuik yo panuah lah, lah jam bara sudah umpuik tu. Hengak eh kaduo ai. Mandi lai. Ang kayu ni bagiah makan cuk pacih yang sudah kan bacakak je karajo tu. Yo mandi lai. Bukannyo kambiang ni masuaknyo mandi be dulunyo, tibo di sawah bacekak lah be kalainyo. Yolah, jauah na sumua ko se. Payah awak deh. Induak samo lo nyo. Di radio rusak. Babunyi taruih tu. Jangan lupa.